Bethuna, welcome kuni nonke. Ndifuna ubuza, ingaba ndim ndedwa oyibonayo into yobana uMato ukwi-win era yakhe? All I do is win. Jongani mabethanana, andazi noba uMato na udisayidile into yobana heyi kudala ndilapha kwesi sithembu, ndisiwa ndivuka kwesi sithembu. If ndifuna uwina and stay on top kwi-rightful position yam, ndim unumber one, ndidinga i-mindset yewina, the winner's mindset featuring Maqele. UMato mabethanana udisayidile into yobana kudala ubabakhe esixelela into yoba ufuna uthatha unumber 5. Mna ndayibeka eyam ii-terms and conditions zam ndazibeka. Abanye nabo babeka ezabo ke bayahamba kwenzeke into abangayifuniyo. UMato udisayidile into yobana mabethanana ndakhethiswa into ezange ndikhethe, njike mos yena ebengene engu-one and only kababakhe. Then ke isangqa had to get bigger and bigger and bigger as uba sisakhula tot nanamhlanje isangqa sikatatomseleko, circle of love yakhe. So noba uMato udisayidile uba no maan, number one andizukwazi uyinqanda le ndoda. Le ndoda iyikhethile impilo yoba yi-polygamist. Uba iyoyeka nini ukuthi make the circle bigger andiyazi, but mna funeke ndithini, ndamkele. Funeke mna ndithini, ndiyisapote because andizukwazi uyinqanda ke mos ekugqibeleni, andizukwazi uyikhontrola le ndoda. Ndivumile nam uba kule circle of love sithembu, so mandiyisapote le ndoda xa isithi ifuna omnye umfazi, mandimamkele lo mfazi ngezandla ezishushu, but mna funeke ndisoloko ndijonga into yobana ndingawina kanjani. Because guys, uMato ubekleva kwasekuqaleni. Uhlala phi uMato? Usisibhaqa. While abanye bagilana ngee-hips phi? eMzumbe kaloku sana. So upholile engqondweni, uphole kop uMato esibhaqa. Kungoku uMato ufuna ntoni? Isayiti ke ngoku because uthi, listen, yes ndinawo umzi ngamaBurbs but ndiyafuna nakwi-countryside and akho niks ibitheni apho. UMato inoba ujongele ikamva labantwana bakhe because uthi kuliwa nangesanti le eMzumbe. So inoba ujongile wajonga wathi andifuni into ezobe zindithethisa apha. Should anything, that is something happen, ndifuna uyazi into yobana mna nabantwana bam sirayithi. Inoba ukhangela indawo e-countryside for abantwana bakhe ngoku. You understand? Abe nemizi emiyi-2. Tell me if that is not a winner's mindset. Makhosikazi, number 2 to number 4, including u-5 lo uzongena, khanifundeni kuMato mabethanana because benixoxa gqithi. Nixoxa amatyala, utatomseleka uyakhala ezitafileni. Niyaxoxisa, nina ayithanda ethethisayo, athanda uba zilantuka spika, oo-madam speaker nina. Utatomseleka uyagula ngoku, noko kaloku into ethethisayo mayikhime. Makhosikazi, naniyazi ke ngoku uba ngelinye ixesha ndiyanithethelela ne, but this time masikhe sithethe inyaniso ezimsulwa. Makhosikazi, nikhethile uba sesithenjini. Makhosikazi, into enesithembu phakathi inaso isiqalo kodwa isiphelo asaziwa esithenjini. Yi-circle of love esoloko ii-applications for ii-candidates soloko zivulekile, soloko kuqashwa esithenjini. So makhosikazi, ningene niyiqonda loo nto leyo uba ikhona i-possibility yoba singanda sande siyophela apho siphela khona isithembu sokaMseleko. Yintoni ngoku ethethisa kangaka? Because utatomseleka kudala ethethile into kanumber 5 uba unumber 5 uyeza. Nathi sasaqonda uba hayi yabona ngoku yifilimu kuyaektwa, yi-acting lena, nidlala ngathi. Hayi utatomseleka made good on his word ngoku. Ebelungiselela amakhosikazi akhe zonke ezi season emane ethetha number 5, number 5, number 5, number 5, number 5. Elungisa uba iintliziyo zenu mazide zilunge. Uthe wobona into yobana hayi limkile ixesha ngoku, hayi azide zilunge iintliziyo zenu, waqonda uba uyathatha ngoku.
akasathi yethu uyathatha qha. Ngoku makhosikazi yintoni ixoxisa? Jonga kulaa meeting apho uMato ephakame khona. Kodwa makhumalo khange umenze rayithi uMato sisi. Noko ndifilisha uba ha-a ubumcukela uMato. Hayi noko sisi ha-a funeka uapolojayize xa unalo ithuba because nawe uyazinowutha izinto abantu bangazenzi rayithi kuwe. Sanikwenza isithembu mani sibe difficult. Khanikhe nisibonise i-happy side. Ha-a asifuni i-happy side ngoku yesithembu because thatha uMsileko akaphilanga. So ha-a iinto zoxoxisa ngoku sekuleythi makhosikazi ngoku funeke ibe yina-enjoyment. Khaniyekeni uba zii-ministers zentetho, oothethisa. Khanibe zii-ministers zakana-enjoyment nonke ngoku. Into yenu kuba manibe happy nenze nomyeni wenu happy njengoMato ke sana, iwina. Iwina yesithembu. UMato uthi all I do is win no matter what. Thatha Mato, ndithi mandikunike iiflawa zakho bhoza. Ha-a sana, iiflawa zakho bhoza zithathe because uyibambile i-mindset yowina esithenjini. Ndiyayithanda nento uba xa ingathi izinto ziyenyukela uphele uphume ngomnyango dali uyophola kowakho. Thatha Mato, fundani maan makhosikazi asesithenjini from uMato. Isithembu sinento eninzi dali but you have to choose i-peace yakho first. Niyaandastenda? Thathani ke ii-notes from uMato.